Eti ndizoona kuti pa Strait of Hormuz patengedwa funso limene labwera after screenshot itabwera pano kuti USA military at night surrounded the strait and told Iran that the strait is now controlled by USA, not them, no one will cross. Kuti USA usiku inazungulira chipata kulengeza kuti chipatachi pano tikulamulira ndiye osati ino, palibe wodutsa. So wina wafunsa kuti tatiuzeni zoona zenizeni kuti pamene papa patengedwa Americans atenga. So panali ma pictures amene mukaonawa ma pictures wa. So kafukufuku wa ife tapeza kwanena kuti nkhaniyo ilibe source yeniyeni, komanso kuphatikizapo ma pictures onse amene tengedwa ngati proof, ngati umboni. Ma pictures amene wantu akuchokera mu video imene America yaitulutsa. America yatulutsa videoyo mutu wake ndonena kuti akuti omwe ndi mmene anatengera ship ya Iran ija. So meaning kuna kuti apa sipa Strait of Hormuz komano ndi ku Oman kumene kwa tengeredwa ship ya Iran kuja. Tamvana? So ma pictures amene wachokera kutiko kumeneko nkhani libe source and zithu zimene zagwiritsidwa ntchito zachokera ku video imene iyi. So yeah, that's it. Ndengati ena mafunso ndo I think tankha mafunso ako ndiko ina aliyesa amene anali ndi mafunso omwe komano sana yankhidwa answer ndi imeneyi.